Amang'ana egetii kia Gusii Stadium ekenyarete koba kegotenenia amang'ana aregete obogosori erio kwanena ribaga ria bene ase okorosiwu kwaye. Agwo ase bono ewiki nigo omogabana Paul Simba Arati anyare koba akoenekia buna emeroberi yokorosia egetii eki negendererete, agwo ase anyare koba kagoteba buna goika omotienyi o ikomi na kabere obonyansi mbobe bwasimekirwe ase egetii kia Gusii Stadium erio korora ande ake ase amatuko are bosio chigosori koiranera ase egetii kia Gusii Stadium. Yatong'aneire ake. Omonto oyo, omonto oyo ngo- ngokora konyora chipipe abegete abegete chiri chinke, mache tarenge gosoka. Enamoiyoria chipipe echio. Epipe nere ende narosiri, nandegeti mwachirora chiiri, nachi batagete kore iga iga. Goika December nabo okonyora obonyansi bwakorire ki? Bwamentire. Ntagete ko report Athletics Kenya, Kenya engima, omotienyi o kabere noo bakare igaa. Trials gose ne chi Olympic noo chigocha gokorekana iga iga. Toigwanaine? Igo ntagete mbasabe abageni abwo ki bagocha. Ebabwenerete banyore etaoni ere omorembe, security ere buya. Mogwancha boigo? Abbas, ninche nkoborie, tobange rituko erimo kera omotienyi tokwabusa emunicipality yaito yonsi.